Aruba sigur riba e anochi aki riba djabièrna. No tin nada otro pa mi ta un placer pa conversa cu DJ Bibi Bad na unda cu a duna un tremendo presentacion, un DJ cu ta di Sint Maarten y mas cu claro sigur cu a duna un tremendo presentacion aki. Dus permiti mi un rato asina aki pa conversa cu nele. How we doing? I'm good, I'm so tired after that performance. First time on the island of Bonaire? Yes, my first time. How did you feel the crowd when you are performing? Oh my God, they were amazing. So much energy, so much life. Even all the way in the back, I was like, wow. And the kids in the front, I was like, yes. So good, so cool. We are from Aruba, so my question is, when you're going to Aruba? Listen, let your people know that you want Bibi Bad to come, and I'm gonna come, but let them know. Thank you. Thank you so much. Dus ya bo sa caba DJ sigur Bibi Bad a uno cu a duna un tremendo presentacion y mas cu claro nos tambe ke wak na Aruba pa duna un tremendo performance aki da aki el a duna un tremendo performance na Boneiro y mas cu claro nos ke wak na Aruba tambe.